Esselâmu aleyküm, ürmetli seyirciler! Millet telekanalında haberler, studiyada men Lilâ Vecat çalışam. Bugün böyle malümatlar aqqında tarif etemiz. Üç yıl devamında reabilitirlengen halqlarnıñ abadanlaştıruvı boyunca neler yapıldı, bu aqta bugün Aqmescit-Moskva videoköpür ketişatında söz yürsetildi. Qara deñiz akvatoriyasında Geroyi Arsenala adlı yük gemisi qazağa oğradı, eki insan elâk oldı. Bugün Qırımtatar medeniy-tarihiy asabalıq müzeyinde Temiz ekologiya, bu sağlam yaşayış mevzuda konferentsiya olıp keçti. Gülegen badem adlı qadınlar kongressi Aluşta şeerinde aprel 22, 23 künleri olıp keçmesi beklenile. Bu ve diger malümatlarnı haberler programmasında seyir ete bilesiñiz. Bugün Aqmescit-Moskva arasında videoköpür formatında Qırımnıñ reabilitirlengen halqları ve tarihiy adalet ğayrıdan tiklenüvi aqqında söz yürsetildi. Ayrı alda devlet başınıñ ermeni, bulğan, urum, qırımtatar ve nemse halqlarınıñ reabilitatsiyası boyunca çareler ve olarnıñ ğayrıdan tiklenüvine ve inkişafına devlet destegi aqta emiriniñ amelge keçirilüvi muzakere etildi. Qalğan tafsilâtlar bizim levhamızda. Bu sene Qırım Rusiye Federatsiyasınıñ prezidenti Vladimir Putin ermeni, bulğar, urum, qırımtatar ve nemse halqlarınıñ reabilitatsiyası boyunca çareler ve olarnıñ ğayrıdan tiklenilüvine ve inkişafına devlet destegi aqta emir imzalağanınıñ üç yıllığını qayd etecek. Spikerler emir amelge keçirilüvi ve reabilitirlengen halqlarnıñ abadanlaşması içün becerilgen iş aqta tarif ettiler. Devlet milletlerara komitetiniñ reisi Zaur Smirnov qayd etti ki, üç yıl devamında reabilitirlengen halqlarnıñ abadanlaşması boyunca faal sürette iş alıp barıla. Порядка 400 семей мы за трехлетний период обеспечили благоустроенным жильем. Мы уже на сегодняшний день выделили более 4000 земельных участков тем гражданам, которые еще буквально 4 года назад были разбросаны по так называемым захватам земельным. Мы сегодня с гордостью говорим, что в Крыму полным ходом идет строительство соборной мечети. Десятки лет мусульмане Крыма ждали этого дня. И завершается строительство и храма имени Александра Невского, который также строится под патронатом нашего президента. Qırımtatar halqı aqqında Devlet milletlerara komitetiniñ reisi qayd etti ki, qırımtatarlar prezidentke kösterilgen destek ve yaratılğan şaraitler içün teşekkürler bildireler. Сегодня, я уже знаю такая информация, от общественной организации крымских татар обратились с благодарственным письмом к президенту, где благодарят за этот указ. В том числе, конечно, я сегодня хочу сказать еще об одном достижении. Это закон, который упрощает процедуру получения вида на жительство гражданами из числа реабилитированных народов. Это сегодня также является продолжением указа о реабилитации, потому что сегодня этим людям, этим народам дается беспрепятственная возможность на своей исторической родине быть не только реабилитированными, но и получить все гражданские, политические и социальные права. Öz nevbetinde Rusiye Federatsiya prezidenti ögünde Milletlerara munasebetler boyunca Şuranıñ azası, İnkişaf cemaat teşkilâtınıñ prezidenti Eskender Bilâlov qabul etilgen emir içün teşekkürler bildirdi. O qayd etti ki, bu emirni qırımtatarlar çoq yıllar beklediler, o em de belgilengen işler tolu şekilde amelge keçirileceginde işandırdı. Этот указ неоценим, ему нету цены. Этого указа реабилитированные, репрессированные народы ждали более 70 лет. И если первое время, когда был этот указ, было какое-то недоверие государству, недоверие этому указу, но прошедшие 3 года показали, что указ именно работает, работает почти в полном объеме, что предшествовало изданию закона о упрощенном гражданстве именно репрессированным народом. Я хотел бы с этой студии поблагодарить и Государственную Думу Российской Федерации, и президента, и нашего депутата в Государственной Барбеке Руслана. Спасибо хочу большое сказать Сергею Валерьевичу Аксенову, нашему главе республики. Те 3 года, когда не было именно вот этого закона, они все-таки держали ситуацию в руках. Народ вздохнул, и народ почувствовал, с народа сняли это бремя. Rusiye İlimler Akademiyasınıñ Etnologiya ve antropologiya institutınıñ müdir muavini Roman Starçenko qayd etti ki, qısqa müddette Rusiye Federatsiyası erkânında Qırım deñişti. Akimiyet vekilleri ile becerilgen iş itibarğa ve minnetdarlıqqa lâyıq. Я хочу высказать огромное спасибо, благодарность крымским коллегам, крымским нашим друзьям. В 2015 году. Мы спрашивали при проведении исследования респондентов, как, по их мнению, какие проблемы должны решаться при реализации указа президента. И среди и крымские татары указывали на в порядке бывания, что нужно было, чем нужно было заняться. Это заниматься благоустройством территории, то есть проводить коммуникации, оформление земельных участков, оказывать материальную поддержку, предоставление льгот, возмещать ущерб, который был причинен, и, и чисто такая бюрократическая помощь в оформлении документов по реабилитации. И мы видим, что за, за эти три года сделано действительно многое. И, и поддержка этого указа даже после года, после его подписания, была уже на высоком уровне. Поэтому я вас поздравляю с продуктивной работой. Bunen beraber Qırım spikerleri er kesni milliy Hıdırlez bayramına davet ettiler. Bayram mayısnıñ altısında Bağçasaray rayonında olıp keçecek. Alime Kaybulayeva, Akim Bekirov, Millet içün. Qara deñiz akvatoriyasında Geroy Arsenal adlı yük gemisi qazağa oğradı. Fevqulâde vaziyet nazirliginiñ malümatına köre gemide 12 adam buluna edi. 8 rus, 3 ukrain ve 1 Gürcistan vatandaşı. Boğday taşuvı ile oğraşqan gemi Rostov vilâyetiniñ Azov limanından Türkiyege yol ala edi. Qaza yüz bergen yerge bir qaç qurtarıcı gemi ve aviatsiya doğrultıldı. 12 insandan 3 adam qurtarıldı. Bu iş ava şaraitleri bozulğan sebebinden kerginleşe deñizniñ dalğalanması 4 ball yel ise saniyede 20 metrni teşkil etti. Fevqulâde vaziyet nazirliginde qayd ettiler ki, SOS signalını Panama bayrağı altındaki geminiñ sıñırcıları qabul ettiler ve qurtarıcılarğa bu malümatnı yetkizdiler. В настоящее время проводится активная фаза поисково-спасательной операции. Создан штаб на базе Главного управления межведомственный. Работает телефон горячей линии, телефон 55 09 07. Aqmescitniñ yüzlerce sakinleri ve musafirleri imperatritsa Yekaterina Ekinciniñ abidesine güller qoydılar. Bu Yekaterina Qırım Rusiye imperiyasına qoşulğanı aqta manifest imzalanuvınıñ 234 yıllığını ile bağlı. Tantanalı tedbirde Qırım Cumhuriyet Nazirleri Şurasınıñ reisi Sergey Aksenov, Qırım Devlet Şurasınıñ spikeri Vladimir Konstantinov, Qırımdan senator Sergey Tsekov ve digerler iştirak ettiler. Для нас на самом деле это знаковая дата. 234-я годовщина показывает воссоединение, что Крым и в тот период начал возрождаться благодаря воссоединению с Российской Федерацией, благодаря принятию в состав Российской Федерации. 2014 год – это историческая параллель. Мы видим, что за три года, то есть как бы совершили прорыв, которого не могли достигнуть 25 лет нахождения Крыма в составе Украины. Поэтому Крым и Россия неразрывно связаны. Крым – составная часть российского государства. И то, что произошло, это уже навсегда. В рамках того воссоединения были учтены все особенности ментальности народов, проживающих на территории Республики Крым. Никто не был ущемлен. Россия всегда действовала по отношению к народам Крыма справедливо, как это было и в 2014 году. Поэтому всех с праздником, знаменательная для Крыма дата. Bugün paytahtımıznıñ sakinleri ve musafirleri bir yerge barmayıp Kezlev şeerini ziyaret ete bildiler. Devlet şurası yanında meydan yaratıldı, anda qadimiy şeerniñ eñ parlaq elementlerini taqdim ettiler. Böyle şekilde bugün Devlet şurasında Kezlev künü qayd etildi. Bundan soñ 6. sessiya toplaşuvı ötkerildi. Tafsilâtlar levhamızda. Qırımnıñ eñ qadimiy şeerlerinden biri zengin tarihı ile belli. Bugün bu kurort şeer, emekdar şeer, şifahane şeer. Mında Qırımnıñ sıñırlarından tış belli olğan şifahaneler bar, amma olardan çoqusı acınıqlı alda buluna. Qırım yolbaşçısı qayd etti ki, federal maqsadı programma umumrusiye kurortı sayılğan Kezlev şeeriniñ inkişafına büyük maliye qoşuluvını nazarda tuta. Всероссийский курорт, по которому есть поручение президента, возобновить статус города как всероссийского курорта, детского курорта, детской здравницы. Поэтому сделать предстоит очень много, потенциал у Евпатории колоссальный. Главное в данном случае, главное достояние Евпатории – это люди, которые там проживают, которые хотят изменений своему городу, которые хотят действительно сделать его комфортным, безопасным и вообще и привлекательным для туристов. Kezlev şeeriniñ sakinleri bugün öz irişmelerini taqdim ettiler. Olar yarmalıqta bu küneşli şeerde yapılğan yımşaq oyuncaqlar, Kezlev şarapları, ayaqqap, un, hamur aşlarını kösterdiler. Devlet şurası yanında ise unikal kollektivlerniñ iştiragi ile kontsert programması teşkil etildi. Mında em ayaq tayaqlar, yani hoduliler teatri, canlı iyekler teatri, bundan ğayrı dervişler tekiye kösterildi. Şimdiki vaqıtta Kezlev içtimaiy ceetten müim obyektler, yani mektepler, bala bağçalar, FAPlar qurula, yollar ve şifahaneler tamir etile, qırımtatarlar toplu yaşağan yerler abadanlaştırıla. Город, который сегодня двигается в сторону, развивается в сторону создания, возобновления и своего главного, скажем так, курортного потенциала детской, всероссийской детской здравницы. Мы подошли к этому вопросу достаточно творчески, креативно, поэтому всех вас ожидают тут многие сюрпризы и положительные эмоции. Мы сегодня не только расскажем о своих достижениях и покажем наши таланты, мы поговорим открыто о наших проблемах. Уверен, что депутаты Госсовета помогут нам найти пути решения. Tantanalı tedbirden soñ parlamentariyler Devlet Şuranıñ toplaşuvını ötkerdiler. Kün tertibine 28 sual çıqarıldı. Mebuslar cumhuriy bücetniñ kelirini 2000 milliard 500 biñ rublege arttırıluvını tasdıqladılar. Novıy svet adlı şarap ve şampan zavodını şahsiyleştirüv planına kirsettiler. Nariman Tarsinova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. 2017 sene Rusiyede ekologiya yılı dep ilân etildi. Bugün Qırımtatar medeniy tarihiy asabalıq müzeyinde temiz ekologiya bu sağlam yaşayış mevzuda konferentsiya olıp keçti. Tedbirde bizim televizion taqımımız da bulundı. Konferentsiya tibbiy ilimler doktorı Georgiyevskiy adına Tibbiy akademiyasınıñ yuqunçlı hastalıqlar kafedrasınıñ professorı Münevver Gafarovanıñ çıqışından başlandı. O, ekologiya ne olğanı ve insanlar sağlığına nasıl tesir etkeni aqta tarif etti. Сама наука экология означает взаимообусловленное влияние природы на человека и обратно человека на эту существующую природу в размерах, которых это возможно. Крым это была эндемичная территория по малярии, и к сегодняшнему дню малярии на территории Крыма нет, потому что в результате антропогенной деятельности человека мы преодолели те моменты, которые способствовали распространению малярии. Georgiyevskiy adına Tibbiy akademiyasınıñ 5 kurs studenti Elmaz Bekirova Qırımda tuberkulöz hastalığınıñ inkişafı aqqında maruzasını taqdim etti. Elmaz qayd etti ki, seyaat boyunca Qırım sakinleriniñ tuberkulöz ile hastalanğanı şimdi yarımadada eksilip başladı. В Крыму наметилась тенденция к снижению заболеваемости, но все равно требуется работать в данном направлении, организовывать вот такие мероприятия, посвященные заболеваемости, туберкулезу, в частности, ВИЧ-инфекции, чтобы люди знали об этих заболеваниях, знали о методах борьбы, о том, что не нужно забывать об этом, потому что контакт с такими людьми является непосредственно опасным для окружающих. Aqmescit sakinleri qayd eteler ki, paytahtımıznıñ esas meseleleri arasında ösümlikler az naqliye sayısı ise aksine çoq olğanını em de yerli sakinlerniñ etraftaki müitke insafsız munasebetlerinen belgilemek mümkün. Я думаю, что не очень хорошая ситуация. Какая экология в Крыму у нас, он загрязнение какое. Вон были недавно с ребенком в лесу, мусор везде, хлам везде валяется. Какая экология? Обстановка в Крыму и Симферополе, я считаю, что плохая. Во-первых, много идет застроек, деревья, растительность, то есть уменьшается, рубят. Чтобы садить что-то новое, очень мало. Либо какие-то декоративные растения, ну, деревья. Большой поток машин идет. Lâkin Münevver Gafarova qayd etti ki, evelki yıllarğa baqqanda Qırımda bir sıra hastalıqlar eksilip başladı. Bu ekologik vaziyet biraz güzelleşkeni ile bağlı. Safiye Şukurova, Sultaniye Mecit, Enver Ablâziz, Millet içün. Bağçasaray rayon memuriyetiniñ vekilleri cenk iştirakçisini devamlı ömür keçirgen insannı Avksentiy Yakimenkovnı doğğan kününen hayırladılar. Tünevin o 101 yaşını toldurdı. Avksentiy Yakimenko Bağçasaray, Aqmescit ve Aqyar şeerleriniñ azat etilüvinde iştirak etti. Qırım nemselerden boşatılğan soñ Avksentiy Balaqlavada sıñırcılar otrâdında müdir olaraq tayinlengen edi. Ulu cian cenki devirinde qaramanlıq köstergeni içün çeşit mukâfatlarnen taqdirlendi. Tafsilâtlar bizim levhamızda. Им много не надо, им нужно внимание и тепло. Берегите, да, их. Но и мы все прекрасно понимаем, в жизни такие критерии, что это бумерангом возвращается. Вот как мы сегодня будем относиться к пожилым, когда мы, наше время придет, точно так же будут относиться к нам. А этот человек легенда. Ну, 101 год, человек, который освобождал Крым. Видели, он вся грудь в орденах. Вот. Волей судьбы, может, даже по счастливой такой, знаете, что мы уже вот третий раз его приезжаем поздравлять, потому что столетие мы устроили мы уже так вот, что здесь почетный караул поставили, солдаты маршировали, здесь соседи все собрались, и у многих были слезы на глазах. Aprelniñ 22-23 künleri Aluştada Güllegen badem adlı Qırım qadınlarınıñ ekinci kongressi olıp keçti. Tedbirniñ mevzusı, etraftaki müit qullanıluvında qadınnıñ rolü, insan ekologiyası etraftaki müit ekologiyası ile bağlı. Bu aqta Aqmescitte keçken matbuat konferentsiyada belli oldı. Mevzunı Ayşe Şulakova devam ete. Qırım qadınlarını ve yarımada musafirlerini eki künlik meraqlı programma bekley. Kongress işi çerçivesinde Rusiyeniñ on şeeri adlı Umumrusiye bala-gençler icat festivaliniñ saylav turı, Güllegen Qırım adlı master-klass, Qırım ressamları icadında Güllegen badem adlı sergi keçirilmesi planlaştırıla. Кульминационным моментом и как бы традиция уже становится посадка миндальных деревьев. Мы называем это аллея мира и согласия. Поскольку в нашей организации являются представители, женщины-представители разных национальностей, то мы также придерживаемся политики сохранения мира, дружбы и согласия между народами Крыма. Qırım qadınları degen milletlerara medeniyet ve icat merkezi adlı teşkilât tedbiriniñ teşebbüsçisidir. Kongressniñ esas maqsadı, qadınlarnıñ küçleri ile cemaat içün emiyetli meselelerni çezmektir. İşbirlik, tecribe ve bilgiler ile paylaşmaq kerekli şaraitlerni yaratmağa yardım ete. Мы считаем своим долгом принять непосредственное участие в формировании высокой экологической культуры и, и как межнациональная организация, и как женская организация. Хотим, чтобы территория женского конгресса стала площадкой для большого количества мероприятий, которые планируется продемонстрировать. Qırım Cumhuriyetiniñ ekologiya ve tabiat resurslar naziri Natalya Sologub yarımadamız içün böyle kibi kongresslerniñ emiyetligini qayd etti. В этот год, год экологии, объявленный президентом Российской Федерации, женщины Крыма проявляют активную свою позицию, неравнодушное отношение к тому, что нас окружает. Впервые в истории Республики Крым женское движение будет направлено именно на сохранение этой уникальной природы Республики Крым. Kongresste iştirak etmek içün çeşit millet vekilleri arizalar yazdılar. İştirak etken qadınlar Qırım ve Rusiyeniñ çeşit regionlarından kelip toplandılar. Bu kongress Devlet milletlerara munasebetleri komitetiniñ qoltutuvı ile İsmail Gasprinskiy mediamerkez ve Aluşta şeer memuriyeti ve diger teşkilâtlar tarafından teşkil olunacaq. Это актуальная тема, и поэтому это будет интересно, востребовано. И многие женщины, когда вернутся домой с этого форума, да, они принесут больше знаний, больше желания еще, вот, начиная со своей семьи, действительно сделать свой вклад в экологическую культуру, в состояние окружающей среды нашего любимого Крыма. Kongressniñ maqsadı cemaatınıñ diqqatını Qırım Cumhuriyeti territoriyasında ekologik inkişaf suallerine celp etmek, ayatiyet çeşitligini saqlap qalmaq, em de insan havfsızlığı ve insan yaşağan yerni qorçalavı boyunca ekologik havfsızlıqnı teminlemek. Bundan ğayrı maqsadlar sırasında yaşlar halq diplomatiyasınıñ inkişafı ve Qırımda halqara munasebetlerniñ qaviyleştirilüvi bar. Ayşe Şulakova, Akim Bekirov, Millet içün. Qırımğa apansızdan qış qayttı. Çarşenbe künü gece yarımadanıñ kimer rayonlarında qar yağdı. Aqmescit rayonınıñ Anğara boğazında da qar bar, deyşer bu adiseni öz közlerinen körgenler. Bunen beraber Qırım gidrometeorologiya idaresiniñ tahminlerine köre, bugün yarımadağa cenübiy tsiklon kelgeni sebebinden regionda küçlü yağmurler yağmurlar beklenile. Dağlarda atta qar olması mümkün. Şimaliy-ğarbiy yel saniyede 20-25 metrgece esecek. Böyleliknen bizim yayınımız soñuna yetti. Olıp keçken vaqialar aqqında daima haberdar oluñız ve nevbetteki haberler informatsion programmasınıñ rus tilindeki çıqışını saat 20.30da qaçırmañız. Sağlıqnen qalıñız.